tini first day shooting khlaidan nai tonglayo oro je tongnai rok ke jotona chini shooting ni borok no oro ni bisingo no hero rok tongnai gunda rok bo tongnai nayak rok bo tongnai heroin rok tei fani khlainai rok bo tongnai jokar rok tabuk tamkha ha oh acha ei Junes shooting rok khlaina thangai to gari gura rok kije bokhna nango gunda rok to bulai lekha angke aidba gari rok kije bokhna nango gari rok bokho yakai shooting rok bhai ungna ba action lagbla action khlaina thangai to gari rok bokhna nangnai aida one scooty bo ulta khai jumping rinanta sen director gari bai guri bai bole Junes sibo nina kheta rang rok dei sati tur sati acha oi script rong de engka video asa kolok ta khai jabo pain